How to cut part 1. Mo espere zot pas enn bon lazourne. Alor, zordi, nou koz lor dernie video ki relie avek kalori, setadir cutting. Alor, li pou relie avek maintenance sa osi. Kifer? Akoz si to pa'nn trouv to maintenance, zame to kapav fer enn cut. Bon, parski cutting, so definision kler e sinp, se kan to pe diminie lor to maintenance. Savedir to pe diminie to bann kalori lor to maintenance. Kifer to fer sa? Pou to perdi gra e, ba, to perdi gra. Selman kifer, mo pe dir, ena enn potansiel ki to kapav perdi misk ladan, akoz kan to pe diminie to kantite kalori, to lekor, li pou pran to misk pou li kapav, ba, servi kom sours denerzi. Me osi, li pou pran sa gra la osi pou servi kom sours denerzi. Me ena bann mwayin kot to kapav diminie perdision lor to misk e ogmant perdision lor to gra, setadir to perdi plis gra e to konserv plis to misk. Alor, an zeneral, kouma nou fer sa? Setadir to diminie to maintenance de 10 a 20%. 10%, mo konsey li pou bann dimoun ki ase lean, savedir ki pena bel body fat lor zot lekor, dizon 10 a 15% body fat. Ale, nou kapav dir ziska 18, ale, dizon 20 mem, ale, 10 a 20% body fat, zot kapav diminie lor 10% kalori defisit, setadir enn zar 350 par la a 300, kot zot kapav diminie zot kalori defisit a kantite la. E pou bann dimoun ki obez, ki ena, mo dir sirpwa, zot kapav bat lor high end, setadir 20%, dizon enn 500 a 550, kifer akoz ena boukou gra ki zot kapav perdi, kot zot lenerzi, kapav servi sa gra la kom sours denerzi. E konpare avek enn dimoun ki ase, ki pena body fat lor so lekor, e li, si li diminie tro boukou, li pou perdi plis misk ki gra lor so lekor. Alor, parey kouma bulking, to bizin res consistent dan zafer la. An zeneral, nou kapav dir duration la, li pou ant 3 a 6 mwa. Si to pe trouve to ena boukou body fat, nou kapav dir lor 8 mwa. Me enn dimoun ki pena bel body fat lor so lekor, kouma mwa, mwa, mo ena kapav zis 14% body fat, nou kapav bat sa lor 3 mwa, fasil. 3 mwa fasil, to diminie to kalori lor 10%, travay la fer. Me pou enn dimoun ki obez, mwa, mo konsey zot al lor 6 mwa, si posib, 10 mwa, si parey, pa fer nanye, zis pou zot kapav perdi sa kantite gra ki zot lekor la ena. Alor, pou enn dimoun ki obez e osi beginner, kouma mo ti dir dan bulking episode la, kot to pe kapav perdi gra e pran misk anmemtan. Alor, li pou enn zafer bien fasil pou zot sa. Mem si zot diminie zot kalori lor 550, zot pou pran misk anmemtan zot. Parski li enn zafer apar a newbie gain sa. Biensir, to bizin konn profit de lokazion la, pou to kapav gagn to maximize gain ladan. Alor, parey kouma bulking, zot pou pran zot maintenance, zot pou diminie li par 10 a 20%, e la, pandan 2 semenn, to fer to average. To pou kalkil to average pandan 2 semenn la, to konpar li, to gete si to pwa inn diminie. Si to pe trouv to pwa inn diminie par 0.5 sak semenn, savedir to dan bonn rout, kouma nou dir. Me si to trouv to pwa pa'nn diminie kouma bizin, lerla to bizin kalkil li pandan 2 semenn ki vini la ankor, ouswa to subtract li pandan enn 100 kalori ankor, e to gete. Si to trouv to pwa pandan 2 semenn la, alor, si to trouv to pwa inn res parey pandan 2 semenn la, to kontign kalkil li pandan 2 dernie semenn de enn mwa, e la, si to trouv pandan enn mwa to pwa pa'nn sanze mem, to diminie li par 100, to diminie to maintenance par 100 ankor. Kifer, zis pou to kapav at least get to defisit kouma bizin, savedir kantite kalori ki to bizin pou to lekor kapav perdi sa gra la. Biensir, pou enn dimoun ki beginner, to kapav viz lor 1 a 2% body fat, 1 a 2% de zot pwa par mwa, setadir zot perdi 1 a 2% de zot pwa par mwa. E pou bann dimoun ki ase lean, kouma nou dir, ki pena bel body fat lor zot lekor, vomie zot viz